Otayın manlay güne. Российская Федерация Конституция тыгар көнөрүлөрү киллери бүтүн Россия тагы коластагын күнө. Биги дойдубут. Биги конституция бут. Биги бахары бут. Российская Федерация Конституция тыгар көнөрүлөрү киллери чиновниктарга эки кос гражданствону онна дойду тас өттүгөр баншотун баз билери бобор тоқ солталагы. Государственная служба лахки бастатан туран бәтин дойдутун сайдарын тугар кахаллыкта. Атын дайды экономика тахан үрін тұғығар болатақ. Тоғы дейтір доғынастақ жан бәйлерін рөдөділерін тұғығар сұлыс балықтақтыр. Дайды тасат түгір атын интересері соқ болықтақ. Тоғы дейтір үрдікі бұласқа әрелі соқ жан соқ болықтақтыр. Бастатан тұран доғынастақ кейі джин патриот болықтақ. Бігі дойды бұд. Бігі конституция бұд. Бігі бұхары бұд.